Уӕ изӕр хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ. Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Фӕстиуӕгджын куысты фӕндиӕгтӕ. Президент контролон нымайӕн палатӕйы коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы. Газет Южная Осетия-йыл 30 азы сыхӕсты цытӕн уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Йӕ юбилей цытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг дзыллон информацион фӕрӕзы схорзӕхджын кодта Кады орденӕй. Фӕсивӕдон этнолагермӕ афӕндараст сты хистӕркъласонты фыццаг фӕлтӕр. Контролон нымайӕн палатӕйы коллектив базонгӕ куыстуаты ног къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ йӕ хӕдивӕгимӕ. Уыдоны ведомствӕйы кусджытӕн бавдыста паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент Гаглойты Алан контролон нымайӕн палатӕйы коллективӕн бавдыста сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Плиты Алымбеджы ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Томайты Спартакы. Президент банысан кодта, Плиты Алымбегмӕ кӕй ис куысты фӕлтӕрддзинад, бирӕ азты кӕй куыста бӕрнон бынӕтты. Гаглойты Алан ын загъта ӕнтыстджын ӕмӕ фӕстиуӕгджын куысты фӕндиӕгтӕ. Дӕр алы хатт дӕр дӕн ӕмӕ авджынӕн уӕ фарсмӕ. Фӕлӕ мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй кӕрӕдзи бамбарат, коллективӕн баргӕзинад уа, сӕ хӕстӕ лӕвӕрд контрольно-счетный палатӕ разу сӕ хӕстӕ ӕххӕст цӕуой, кӕддӕр фарстатӕ фӕзынын байдайы ӕцӕгӕмӕджы хицауады ӕххуыс дӕр кӕнын байдайы. Бирӕ фарстатӕ вӕййын байдайы, кӕдоны слӕууын байдайын чи разы дӕр. Мах дӕр цӕттӕ уыдзыстӕм, цӕмӕй фарстатӕ иумӕ ныхас дӕр сыл кӕнӕм, скъуыддзаг дӕр сӕ кӕнӕм. Мӕ уынаффӕ дӕ бон зонӕм, аргъ ын кӕнӕм, мӕ йын дарддӕр дӕр аргъ кӕнджысты. Мӕнӕ разы сӕ хӕстӕ ис адӕмы раз, нӕ сывӕллӕтты раз. Адонимӕ скъуыддзаг кӕнӕм, мӕ сын сӕ царды уавӕртӕ гӕнӕн уӕвгӕ хуыздӕр кӕнӕм. Плиты Алымбег ӕмӕ Томайты Спартакы кандидатурӕтӕн депутаттӕ схъӕлӕс кодтой парламенты сессийы. Плиты Алымбег банысан кодта, зӕгъгӕ, бакӕнын хъӕуы цыдӕр куыст. Спасибо вам большое за доверие. Не пожалеем ни сил, ни опыта, чтобы контрольно-счетная палата работала в соответствии с тем законодательством, которое регламентирует ее деятельность, чтобы каждый бюджетный рубль, чтобы каждый инвестиционный рубль своевременно и в срок доходил до адресата и использовался рационально. Очень много хорошего было заложено при создании вот этой организации. Все, что хорошее есть, надо сохранить, надо развивать и идти в ногу со временем. Контролон нымайӕн палатӕйы коллективимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент ӕрдзырдта кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны ӕмӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕныныл. Ацы фарстыты фӕдыл дӕр куыст цӕудзӕн, банысан кодта президент. Алчидӕр ӕмбары, уӕ мызды проблема алчидӕр ӕмбары. Пенсия кӕй нӕй, уыцы проблема гыццыл проблемӕтӕ не сты. Ерынӕй форум азы кӕрон хъуыды кӕнут, КГБ-ӕн дӕр, СВР-ӕн дӕр, прокуратурӕйӕн, прокуратурӕмӕ чи баззади, прокуратурӕмӕ сымах. Контролон нымайӕн палатӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Томайты Спартак паддзахады сӕргълӕууӕгӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ис контролон нымайӕн палатӕйы куысты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ныфс ис, коллектив дӕр йӕ фарсмӕ кӕй балӕудзӕн, уымӕй. Дордыш бузныг ахӕм бӕрнон хӕс, уӕззау хӕс мыл бауӕндыдыстут мӕ дӕр нӕ председателимӕ имӕ ӕвӕццӕгӕн имӕ куы нӕ кусӕм абон нын никуы ничего кӕндженис мӕ имӕ кусыстӕм цӕмӕй размӕ кӕнӕм, размӕ цӕуа нӕ коллектив дӕр. Фембӕлды кӕрон президент арфӕ ракодта коллективӕн Хъарасеты дзуары боны нысанӕн. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Коцты Аидӕ, Куымӕридты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм августӕй дыууын ӕстӕм августмӕ фараст сахатӕй 10 сахатмӕ ӕхгӕд уыдзӕн Гуфтайы Къуайсамӕ фӕндаг, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ йыл кӕй цӕудзӕн, уымӕ гӕсгӕ. 30 азы сыхӕст газет Южная Осетия-йыл. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы газет ссис республикӕйы раззагондӕр информацион фӕрӕзтӕй сӕ иу. Ныр дӕр газеты коллектив ӕппӕт дӕр аразы рӕстӕджы домӕнтӕ ййафынӕн. Газет Южная Осетия мыхуыры цӕуын райдыдта 1933 азы январы мӕйӕ фӕстӕмӕ, куыд ирон национ газет Советон Ирыстоны уырыссаг ӕвзаджы дубляж, афтӕ. Советон Цӕдисы фехӕлды фӕстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уыд дзыллон информацион фӕрӕзты сӕрмагондӕй уырыссаг ӕвзагыл мыхуыры рауадзын ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгады рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ мыхуыры цӕуын райдыдта газет Южная Осетия. Афтӕ 1993 азӕй фӕстӕмӕ газет Южная Осетия ссис сӕрмагонд рауагъдад. Редакцион коллективы сконды уыдысты газет Советская Осетия кусджытӕ дӕр. Сӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдты фӕрцы газетӕн бантыст йӕхи ӕмӕ йӕ хорз традицитӕ дӕр бахъахъхъӕнын. Ӕмӕ сӕ дарддӕр кӕнынц редакцийы ӕвзонг кусджытӕ. Бирӕтӕ сӕ газеты кусы, мыхуыры цӕуын куы райдыдта, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Был очень маленький костяк редакционных работников. Это были в основном переводчики и корректоры, которые работали именно в русскоязычной газете. Это Нелли Джусоева, это Эльза Цхавребова, Диана Ванеева. Вазыгджын ӕмӕ уӕззау рахонӕн ис газет Южная Осетия-йы фӕндаг. 30 азы дӕргъы газет уыд хицауады раздзог ӕмӕ раззагондӕр информацион фӕрӕзтӕй сӕ иу. Хуссар Ирыстон блокадӕйы куы уыд, уыцы рӕстӕджыты дӕр адӕмимӕ иумӕ быхста рацарӕзты уӕззау азтӕн. Тох кодта гуырдзиаг фашизмы ныхмӕ. Йӕ фарсыл мыхуыргонд цыд республикӕйы къахдзӕфты фӕдыл. Та реальность, в которой происходила наша работа, и сегодняшняя – это абсолютно разные вещи. Говоря даже о типографских услугах, говоря даже о материально-техническом обеспечении, это были абсолютно другие условия. Вот типографский станок вообще изобрел Гутенберг. И когда я сюда пришла, то в нашей типографии стояли станки именно времен Гутенберга. Но даже вот заголовки газет и тексты набирались построчно и вручную набирались заголовки побуквенно. У нас была одна пишущая машинка, когда я пришла в редакцию и стала редактором. И у этой пишущей машинки была сломана буква О и буква А. Две буквы были сломаны, и сотрудники газеты, там литработники, редактора вписывали эту букву вручную. Рагӕй фӕстӕмӕ дӕр афтӕ у ӕмӕ журналисттӕ алы хатт дӕр вӕййынц ног цауты гуылфӕнты. Фӕфыссынц райгуырӕн бӕстӕйы ног истори. Афтӕ уыд 2010 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр. Журналисттӕ хайад истой тохты дӕр. Мне звонили с разных инстанций, со всех концов России. Честно вам скажу, были даже звонки с той стороны, с недружественной, типа вы там еще живы. Сложно было после того, как разбомбили здание, я сюда пришла и понимала, что нужно как-то восстановить процесс работы, что людям нужна информация. И уже в середине августа нам удалось наладить производство газеты. А в первую очередь мы писали, естественно, о том, что произошло, потому что на самом деле газетчики – это летописцы наших времен. И мне хотелось запечатлеть каждый факт, связанный с событиями 8-го года. И я благодарна всем журналистам, которые работали в этом направлении, собирая рассказы очевидцев. И горжусь тем, что журналисты нашей редакции во главе с Русланом Тигиевым собрали самый большой архив рассказов очевидцев. Ныр дӕр коллектив архайы газеткӕсджыты домӕнтӕ хынцыныл ӕмӕ бынмӕ нӕ уадзы газеты кад. Газет ныр цалдӕр азы цӕуы электронон хуызы дӕр. Ис ын йӕхи сайт ӕмӕ социалон хызӕгты сӕрмагонд фӕрстӕ. Южная Осетия у республикӕйы ног историйы ӕппӕт сӕйраг цауты азфыссӕг. Эксклюзивон ӕрмӕджытӕ, аналитикон статьятӕ, интервьютӕ зындгонд политиктимӕ, культурӕ ӕмӕ зонады архайджытимӕ, спортсментимӕ, республикӕйы цауты ӕмӕ проблемӕты фӕдыл фыссын. Ӕппӕт уыдӕттӕ сты коллективы стыр ӕрвылбонон куыст. Тыбылты Эльвира Коцтайы информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ абон газеты юбилейы цытӕн арӕзт ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Дзыллон информацион фӕрӕзы президент схорзӕхджын кодта Кады орденӕй, афтӕ ма къорд кусӕгӕн радта сгуыхт журналистты кадджын нӕмттӕ. Газет Южная Осетия юбилейы цытӕн цытджын церемонийы хайад райстой нырыккон ӕхсӕнады иууыл хъӕуӕгдӕр професситӕй сӕ иуы минӕвӕрттӕ, информацион агентадты, телеуынынады, газетты ӕмӕ журналты, радиойы журналисттӕ. Сӕ коллегӕтӕн арфӕтӕ кодтой юбилейы цытӕн. Фыццаг ӕвдыст ӕрцыд сӕрмагонд репортаж, бацӕттӕ кодта паддзахадон телеуынынад уырыссаг ӕвзагыл цӕуӕг ӕхсӕнадон-политикон газет Южная Осетия истори ӕмӕ архайды фӕдыл. Газета популярна и у молодых пишущих журналистов. Молодой костяк журналистов издания составляют весьма креативные личности, уже имеющие свой стиль письма, подачи информации. На ее страницах печатаются многие известные публицисты, писатели, ученые и многие другие. Газеты коллективӕн юбилейы цытӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Южная Осетия у республикӕйы раззагондӕр мыхуырадон рауагъдадтӕй сӕ иу ӕмӕ ӕппӕт ацы азты йӕ журналисттӕ профессионалон ӕгъдауӕй ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕс, гъӕдджынӕй ӕмӕ объективонӕй ӕрдзурынц бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл. Самые тяжелые годы в условиях вооруженного конфликта именно благодаря вашему мужеству и самоотверженности удалось противостоять деструктивному давлению со стороны западных информационных агентств и доносить объективную информацию до широких масс. В коллективе газеты работают люди творческие и неравнодушные, понимающие свою ответственность перед обществом, искренне переживающие за Родину, настоящие патриоты. Уымӕй размӕ ма республикӕйы банысан кодтой ноджыдӕр иу бӕрӕгбон – Дзыллон национ информацион фӕрӕзты бон. Бӕрӕгбоны цытӕн Гаглойты Алан дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Газет Южная Осетия хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд газет «Республикӕйы» кусӕг Коцты Инга. Культурӕйы сгуыхт кусӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд журнал «Фидиуӕг-ы» корректор Гаглойты Мадинӕйӕн. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты ном лӕвӕрд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн, газет «Южная Осетия» журналист Уалыты Гугулийӕн ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» сӕйраг редактор Козаты Дзерассӕн. Бӕрӕгбоны цытӕн журналисттӕн арфӕ ракодта газет Южная Осетия-йы сӕйраг редактор Цхуырбаты Зӕлинӕ. В первую очередь обращаюсь к вам, уважаемые коллеги. Спасибо вам за труд. На самом деле уже президент отметил тот факт, что на этой неделе отмечался День СМИ. Именно к этой дате, к 117-й годовщине выхода в печать первой осетинской газеты, мы приурочили наш праздник. Нам добрых новостей, всем нам позитивных новостей и всем нам праздничных поводов для общих собраний. Газеты юбилейы цытӕн Хуссар Ирыстонмӕ уазджытӕ ӕрцыд ӕфсымӕрон республикӕтӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ ӕмӕ Абхазӕй. Искренне, коротко и просто. Пусть небольшой коллектив, но дружная команда газеты «Южная Осетия» достойно держит планку официального издания. И это заслуга талантливых, преданных своему призванию наших дорогих коллег. Время и коллективу газеты, и народу Южной Осетии пришлось пережить многое. К сожалению, были трагические страницы в этой истории. Это не забыть, это останется в памяти, это останется в истории. Ну, а впереди у нас в Абхазии, в братской Южной Осетии, я уверен, только светлое будущее. Цытджын бӕрӕгбон дарддӕр кодта концертӕй. Биазырты Стелла, Коцты Рауль, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Куымӕридтаты Фадима, информацион рауагъд Абон. Сӕ сӕрибар рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ арвитдзысты хистӕркъласонты иу къорд. 60 ӕвзонг адӕймагӕй фылдӕр къуырийы дӕргъы уыдзысты Начърепайы. Уым сын арӕзт ӕрцыд цатыртӕй лагерь. Фӕсивӕд абон афӕндараст сты Къуыдаргоммӕ. Республикӕйы астӕуккаг скъолаты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ сӕрдыгон улӕфтыты рӕстӕг ӕрвитынмӕ ацыдысты Начърепайы хъӕуы фӕсивӕдон этнографион лагермӕ. Ӕдӕппӕтӕй 60 адӕймаджы, ӕмӕ дзы фӕуыдзысты 7 боны дӕргъы. Лагерь сорганизаци кодта фӕсивӕдон хъуыддӕгты ӕмӕ спорты фӕдыл комитет. Комитеты пресс-службӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джусойты Диана куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фӕсивӕдӕн бацӕттӕ кодтой ахуыргӕнӕн тренингтӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн программӕ. Мы выезжаем в населенный пункт Начрепа Джавского района, отвозим с нами детей от 14 до 17 лет в первом потоке в этом. Едем на палаточный лагерь, этнолагерь. Программа предполагает разные мастер-классы, лекции об истории, традициях Южной Осетии, походы, некоторые даже товарищеские турниры, в котором потом будут призы. Хистӕркъласонтимӕ иумӕ лагермӕ ацыдысты раздзогтӕ дӕр, фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты кусджытӕ. Этнографион лагеры уыдзӕн дохтыртӕ, хъахъхъӕнджытӕ, хӕринаггӕнджытӕ дӕр. Иумиагӕй сисгӕйӕ 15 адӕймаджы онг. Хистӕркъласонтӕн сӕ фылдӕр этнографион лагеры сты фыццаг хатт ӕмӕ стыр цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, организатортӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ цӕмӕй барухс кӕндзысты, уымӕ. Я первый раз отправляюсь в этот лагерь на 7 дней. Нас там будут обучать осетинской культуре, а также мне очень интересно, что мы будем находиться в общении со сверстниками, и я собираюсь хорошо отдохнуть эту неделю. Начърепайы хъӕуы этнографион улӕфӕн лагеры ног къуыри та баулӕфдзысты фыццаг курсы студенттӕ. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Модӕйон коллекциты равдыст уагъд ӕрцыд Ессентукы. Уым хайад райстой профессионалон дизайнертӕ, се хсӕн уыд не мзӕххон модельер Бекъойты Хох. Уый равдыста йӕ авторон коллекци ӕмӕ стыр тӕлмӕнтӕ сӕвзӕрын кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕм. Ессентукы курортон горӕты рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуы гом арвы бын уагъд ӕрцыд модӕтӕ ӕвдисӕн мадзал «Архитектурное произведение», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Дефилейы хайад райстой куыд профессионалтӕ, афтӕ ма ацы фӕдыздӕхӕны фыццаг къахдзӕфтӕ чи аразы, ахӕм дизайнертӕ Уӕрӕсейы Федерацийы алы регионтӕй. Уырдӕм хуынд ӕрцыд хуссарирыстойнаг дизайнер Бекъойты Хох дӕр ӕмӕ та радон хатт равдыста йӕ авторон коллекци. В городе Ессентуки проходил показ, организованный модельным агентством, на который были приглашены лучшие дизайнеры с Кавказа. Мою коллекцию они видели в Нальчике, в Пятигорске, и они очень хотели, чтобы я ее представил и в Ессентуках. Показ проходил в очень живописном месте. Это старое, это очень красивое место, грязелечебница. 15-ӕй фылдӕр дефилейы зындгонд уазджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕн программӕтӕ. Мадзалы кӕрон организатортӕ бацӕттӕ кодтой культурон программӕ дӕр. Были дизайнеры из Пятигорска, из Ростова, из Краснодара, из Нальчика. То есть были дизайнеры со всего Кавказа. Были как взрослые коллекции, так и детские. Были представлены свадебные коллекции, вечерние наряды и как бы авторские коллекции, как у меня. Бекъойты Хох кусы ног коллекцийыл ӕмӕ фӕнд кӕны октябры мӕйы цы конкурс уагъд цӕудзӕн, уым йӕ ног коллекциимӕ хайад райсын. Отаты Алена, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 15. Дзауы районы хурбоныгъӕд, бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайса ивгӕ бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 13. Ленингоры районы дӕр ивгӕ бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн хурбоныгъӕд, бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.